I Pathen u hi kichat laiya kou ding maimai Pathen ahipoi. Ahilouleh lungdon laiya kou ding bou Pathen ahipoi. Chesanga chun phat jouse a kou ding Pathen, phat jouse a thu man ding, phat jouse a anungjui ding, phat jouse a ama geldoh jing ding. Hitobanga hou ding Pathen chu ahi. Kichat phat phat le kou ding, nat phat phat le kou ding, lungdon phat phat le kou ding ti maimai hilou e. Phat pha lai jong kou ding, phat hahsa lai jong kou ding ahi nai. Ana tulai che chu um tapon ahi. Tulai gam u set dan hi kei sei angaipon, namu jing chu na, namu jing e. Kei Churachandpur a um kahin. Nidanga district danga thusei kache tengle Churachandpur gama kani kibol lou thu jong kasei, midang chouna kagaman ji e. Tunin akhoh pen hung hitan ahi. Ikim ivel ivet le, mol le lhang jouse Pathen in gam hing dipdep eipe in, chea chun igam u hui jong atheng in, tui neh ding jong atheng in, tua itui jong neh dinga chu tijat jat um ahitai. Hitobang chun namuna jouse hi vele chin gam hoitah eipe Pathen alunglhaina dem ti hi ngaito kham e. Ama che hi koiyin asuhtang ding? Sorkar umlou abang jengin. Ajeh chu sorkar te jong niseh a amu jing thei diuvin mol le lhang kilang jouse hi kani lei ahitan ahi. Chu maimai navet tengle houbung hi gal lel ihi talou ham ti ngaito lou thei ahipon ahi. Pathen thusei ho a ding jong jachat um ahi. Kum hijat pi thu ana kisei hi mohseh khat tou hi hitam kiti le la, Pathen lungsetnan inatohna ga chu muntina mu ding chu aum thouvin, ahivangin alhangpi ivet tengle lungdon um ahi. Chu keu chu ahipoi, igamsung hi setna akhoh tah dan dan hi ihetsau hi chu. Jon thanhoina, jon chathoina kiti ho, igamsunga hi story ho hi kida um a um e.